tongmamba bai nono kisa ma singsnai rotini phai ang sokhai mani ba nung matai ma hui khana mani bo tuma matai no ma goria bopro ma mani thangnai shonibar ki imang ro apro toi bauta engke imang saphajang mani ba ma omoke imang saphajang mani haible engke imang saphajau bahai ke nung oro pasanai hini de saphajak engke tabo chini baba goria pasamani yagulo nung bahai bahai ke puja ro khaima tong angge amba ta khai hai ro engke nung sarai puan engke shonibar mongolbar ro engke salmi bai tha hai ki khai tong ta oke oro nukha je ganda ganda wo ilaina di ganda wo ha pekhobi tong le pejago obo pekhok tomani ingke obo tomani bangi pekhok tong obo nang kisa samanai de bonole ang sigrali atmani bangi pekhok kha bonole sagbo sajaya khoba asuni siya ko angke mno nukmani je waso 5000 khede nuk na tuluk khede nuk man 5000 ya angke ro bhage saiman kha je nung tuluk pamani no bhage nuk rukha bode bo pawani pro bo saphai khata na engke bo saphaila ha ang oro gambaro phaila ha engke sati satrai shawai khunoi no khata ke satrai shau jati shau ya 500 mani le je nukjak mani bo pro chimi nukjak sok mo amde takbos kang swani baro engke nukjak sok thangnai shonibar hongke nukjak dro na nukjak dro tabus kang shonibar hongke apro engke nukjak sok la hata engke tini ke tei nukjak la hongke amo tebi de pasanai kho amde pasamani te ande liya te pasaliya te paso to thok inglia hongke nung omu motai mau nung ni sak bahai ma tongjak ani sak ba kaha dro na pangjago hongke nung lukuro no tama kok kachani musu je oro nung haike baba gari motai pasoi mamani ni nogo khe nung bono puji tongani bangun nung tama kok kachar musu lukuro no je nkagamani no sasijiko angba nogro musugo mane baba gari ni nok tangi rowani nok tang rowani wati ma se dor ko to kulun tong